Первые лица государства снова в Одесской области. В этот раз регион посетил спикер Верховной Рады Украины Дмитрий Разумков. Отправной точкой рабочего визита стал порт Южный. С места событий наш корреспондент Татьяна Барумбей. Мы находимся в порту Южный. Это первая локация Дмитрия Разумкова, главы Верховной Рады Украины в Одесской области. В этом году порт отметил 43-летие со дня основания предприятия. В связи с этим Разумков, а также замглавы областной госадминистрации Борис Волошенков, глава облсовета Григорий Диденко и городской глава Южного Владимир Новацкий отметили наградами лучших сотрудников порта и ознакомились с особенностями его работы. Далее прямая речь. Будь-яке державне підприємство, сьогодні було сказано, що вони бувають різні. Є ті, які збиткові, є ті, які можуть приносити прибуток. І прибуток державі. Тут ми бачимо результат, ми бачимо на початку року негативний результат, мінус 55. Зараз ситуація вже змінюється. Це якраз показники ефективності роботи всіх. Тут не може бути гарний керівник, а погана команда. Тут кожен на своєму місці повинен виконувати і максимально викладатися. І це не лише портів стосується, це стосується будь-якої роботи, в тому числі державна. Тому сьогодні, особливо в умовах ковіду, ми знаємо, як були закриті кордони, сухопутні кордони між державами, якраз і повітряні ворота держав також були обмежені доставки вантажів, а морські сполучення вони продовжували працювати. В Україні є великий потенціал і портової галузі, і суднобудівної галузі. Ми розуміємо, що за роки незалежності, на жаль, більша частина була втрачена. Дещо втрачено безповоротно, це теж правда, про це теж треба говорити. Але тим не менш, ми маємо потенціал Южного, Одеси, Миколаєва, який, на мій погляд, використовується не максимально. В далекому 78-му році 8 тисяч тонн погружено на перше судно. І сьогодні ми вже грузимо 200-тисячники. Суда дідвей там 200 тисяч. От за такий період порт шагнув 7-мільними шагами вперед. Это благодаря трудовому коллективу, благодаря тем людям, которые его построили и дали ему жизнь. И мы всем нашим ветеранам, ныне здравствующим, и которых, к сожалению, нету, говорим слова огромной благодарности. То, что вчера для нас был рекорд, а 2020 год действительно показал очень колоссальный успех предприятия, было переработано рекордное количество груза, 18 миллионов 810 тысяч тонн. Была получена прибыль в размере 470 миллионов гривен, это чистая прибыль. Уплачено в бюджет разных уровней государству 1 миллиард 250 миллионов гривен. Это колоссальный рывок предприятия. В прошлом году порт побил рекорд по грузоперевозкам. Он составил более 18 миллионов тонн. Среди основной номенклатуры – уголь, чугун, минеральные удобрения и зерновые. А за 2021 год общий грузооборот предприятия за полгода работы составил 7,7 миллионов тонн. Помимо Южного порта, Дмитрий Разумков во время рабочей поездки посетит военно-медицинский клинический центр Южного региона, завод «Интерхим», музей украинской книги, Одесской областной универсальной научной библиотеки, а также спортивный комплекс «Балта» на севере области.